non birtang ton penne chetan ponsina. Jammu and Kashmir state along Pons a district. Rajouri sector anathu kedam army atumapan pangthek thek the atumate terrorist atum ke kham khedu najok grenade pen abdunsi army atumatrak me pachudun derlo. La pen bang pho army klem bang pho atum apran dam nang koklo. Bang so along apran kedam vek atumamen lake Harvardar Mandip Singh, Lens Naik Karwan Singh, Sepoy Harkrisang Singh, Penke Sepoy Sevak Singh. Lahai tum henlo. La penke inut aphanabang hareng hu kisu parpik ajok. Army Hospital Rajouri along kisu chelang pon bomlang. Lason si raikom sai khietum pons pu anathu kedam unahut pang thek thek the atum mate terrorist atum abang bom mate grenade bidun kok jok army atumatrak me pachudun derlo. La pen pang thek thek the atum akan kimi chu endunsi arve kethe parpik aporahut la pen ke Rastriya Reply Unit pen bang phorai kom sai khietum counter terrorist operation aphan dam unahut adimaklong along amat bang photum aphan dam nangjulo. La son si rakom sai khietum pen ritari pon bomlo pusi nang pachingi pon. National Desk Report Public TV Karbi long. Kedam tang ni phai tarik ingkoi arni Dipu Police Station angkang Lamding Division ke parlo Dipu Railway Station pen penang an kahelo Dipu pendol dali adak along inut arta ki ong aphan phu aphan Shatabdi train ke pakoi ajok adim along amat apran kedam abang phu amen arong pang thek pon thek thelang non amat Dipu Medical College Hospital along postmortem aphan ponsi ahem asor aphan kiriji aphan 24 hours pipo pusi Raikom saiki atumpen pangdak pon. अंदर चलो अंदर जाता अंदर जाओ चलो उठो